nimite etu prithibi te patha ase. Apni ke relationship thakibo nimite pathaise de. Apni ke addiction te, bimar te, depression te thaki etu karne patha nohoi. Aru skip dikhi ase koile toh apni laga life te, family te depression, addiction, division ani dibole mon. Hoile bi Isor toh apni ke khushi, shanti, changai aru ananda jivan apni karne rakhi dikhi ase de. Apni Isor toh apni karne blessing toh dangor rakhi dikhi ase. Hoile bi apni etu blessing lobo nimite apni Jisu ke biswas kuribo lage. Hallelujah. Aji apni bishi rich hoi kena thakibo pare, hoile bi ghor te shanti nalage. Khali Jisu ekla para apni ke shanti dibo paribo de. Apni laga poisa bishi thakishe koile bi, apni bishi rich hoi kena thakishe koile bi, apni nijor laga atma harishe koile ki lab? Etu nimite ami khan sob first love lobo wapas ahibo lage. Hallelujah, hallelujah. Apni laga identity tu addiction tu nohoi, apni laga identity tu depression tu nohoi, apni laga identity tu confusion tu nohoi, hoile bi apni laga identity tu Jisu logote ase de. Khali tai ase. There is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. And therefore, apni laga biswas tu, apni laga poisa te, nohole tu manu laga wisdom te, faith te nakibi de. In whom there is no help. Apni laga biswas tu Jisu logote hobo lage de. Aji apni laga foundation tu apni kontu jaga te build kuri kena ase? Apni laga foundation tu apni laga wealth te focus kuri kena ase na, na apni laga foundation tu Jisu logote build kuri kena ase? Hallelujah.